Hindi nga ro den dinggen, ti pa nakaibasa ken pa nakaidrama na, ket kastoy man ti linawon ti surat ni Sheila. Dear Kasinyo, sakbay man ngay nagibinglay, ti pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Idanon ko man ti nabara akablaw ko kada kay amin di tanemar si studio, kang runan na kada kayong timon iti programa nga mangliwliwa kanayon kada kami. Kastame tayo nakablaawak dagiti padak nga agbibuya, kang runan na dagiti padak nga OFW. Kanayo nagagbibuya ka nagtingdengeg kadagiti drama yo Kasinyong. Adula unay ti pakarelatak kadagiti na dumaduma nga ingkay ibasbasa. Kat gabu ta addaanag ita iti parikot iti biyag na awis met tiriknak nga nagsurat tapno ingkay kung maibasa kani drama iti dayto nga programa. Nabareng no may kandak to met iti balakad Kasinyong. Ngamin narigat ti biyag ti OFW. No awanin ti cellphone, nagrigat nga tan, ti awang kasarsaritam, dik jakmat makasarita di ti amok, no adakayat ko nga ibaga nga problema. Jakmat kayat nga ibaga, kadagiti ipatpatay ko iti biyag, dati problema nga sagsagabae ko no adda kanyak ita, ano mabalbalin ko makit solwek latan. Nga siyak latat makaamon, nga mangsulbar nga jak saan ko nga isusturbo yun idan. Kaning baglangin Kasinyong, tada dito nga programa, at least maiburay ko man lang, maiyabkas ko man lang ti kaririknak, napiyala nga lumag-an mo't Kayan kamaudyanan na, baring malawlawagan to ti panunot ko, kalpasan nga mangigak dagiti balakad, manipod ka dagiti viewers. Ilinged naklatan itinagan a Sheila. Agtawenak iti 27. May sak nga OFW dito'y Singapore. Kas ti rason dagiti kaaduan nga OFW akas kanyak. Imayak nakigasang-gasat iti abroad Kasinyong gapu iti kinarigat ti biyag. May saak a bastarda. Bastarda kunak. Tanaganak iti abalasang ninanang ko ket uray na minsan ket jakpulos nakitkita ti amak. Nga nilaeng nanang ken nilolang ko nga nanang ninanang ko. Isudan tinangisakad ti panagbiag mi. Ang emedi nakapsot ni Lola saan nga makatrabahon. Ninanang tinagbalinan nga. Ninanang tinangisakad ti panagbiag mi nga talon. Tatalo kami min lagdeden na ni tibiyag. Inkarik idi iti bagik Kasinyong nga jakto pumada ken ninanang ko. Taamok na imatangak. Ken napadasak ti rigat nga nagpasaran na nga nangisagad ti panagbiag mi nga gina. Dayta ti karik idi. Angem nagado dagiti karik iti bagik nga jakpulos na tungpal. Kaya dirugik man ti mangisalaysay ti pakasarita Kasinyong idi agbasbasa agpailang iti kolehyo. Nga nobyok idin ni Lindon no pay impakpakaw ng idin ni nanang nakakanayo nang ibagbaga kanyak nga jak pela makinobnobyo bayat nga agbasbasa ak nga sa akto la kano ag makinobyo inton makaturpusak iti panagadal ko. Ada akon nanang. Ha? Anya ti oras inti ko nam ha Sheila? Ha? Nasapay ti bigat nanang. Kas ti ba ti panagawid? Ti matino a babae? Ninanang mo, tasakit ti ulo. Api ngita ka lang agawid. Napang ka naki-birthday di rabi Nakunam nga agawid kamet laeng. Nagawid akmet. Anya ka din problema nanang.
Wen ang ibigatin. Saan ka nga imyan dito, Sheila? Imyanam. Amo yung nga birthday tinubyo kini Rabi inanang. Kit na panak naki birthday party. Kit, rason day tatap no saan ka agawid? Ay, nanang aya. Siyempre no birthday, adda inom. Kaya alangamat ka sa anak uminom. Birthday nga ro tinobyok. Wen angib, bimabayang ka anak ko. Kahit mo sawen imyang kay di balay tinobyom. Kahit man ano ko mananang. Nobyok met ni Lindon. Kumakit no saan ko nga nobyo, hindi, dahil tinakababain. Talaga kiti nga pilosopo ka. Di kaya't ko nga sawen, Sheila. Naalas akit kitaan iti babae, nga umyan iti balay ti lalaki. Kat anya ko magdakas na nanang. Nobyok ni Lindon, nobya nak. Dakas at di kay pa'y met nag-asawa, di kay may pinagkasaranak ko. Naalas sakit kitaan. Ay nananang aya, uri no sakit ti ulo kit pagkat katawain na. Kadaanan kay nga talaga. Anya tikit mo sawen, ha Sheila? Ay nananang, sa bali ti panawin itan. Okay lang nga, umyan ti babae ti balay tinobyo na. Awan ti dakas na. Ay na, panawang kay pelaeng. At dahang over ko nanang. Idak man pala ituloy ti maturog. Di ka pa'y nangnagan. Nagang ka din. Madamdamak tumanganin nanang. Ito no makariingak. Ay na, Diyos ko, ay anak ko. Sheila, inak maturog ko na. Isardin mo kumadaytan anak ko, bagbagaan ka lang. Amumit nga jacket nga maipada ka kanya. Di ka madanagan nanang. Sa bali ti panawin itan. Ken saan kun to'y palubos nga maitulad aking ka. Uray no nakinobyo akon. Uray no umyanak iti balay dalindon. Sa anak to mga itulad king kananang. Wen ang anak ko nalakalatag sa o. Nanang, pangahasim, nasakit ti ulo. Panawang kay pay. Ay, nakariing ka magaya man, apok. Ay, wen lola. Ay, agsarita tamang pailaang apok, mabaling. Ni lola mo, riring ko lang una Kan mabisina, mabiit lang anak ko, mabiit lang apok. Anya ka dito dyan, lola. Alay bagayon, tayo nakmanganin. Imbaga kanyak dinanang mo. Dati nagsaritaan nyo ito'y bigat. Ite ka no malabigat kasi mangpad ka, apok. Katapi ko malula. Oh, safe ak nga nagawid. Dahil tama ti importante. Walang apok. Saan ko mga kasjay? Saan nga rumbang nga umyang kay ti sa bali nga balay? Saan na sa bali nga balay ti imyanak, lola? Balay ti nobyok. Kahit mo nga sawaan. Nagkaida kayo iti nobyom, apok. Man ano ko mo, lola? Nobyok nga ron. Ay, nasaan na mabalin ko pailaing dagita, apok? Agad adal ka pailaang. Saan kay pa nga agasawa iti nobyom? Nga aping agkaida kayon. Ni lola nga talaga. Agpadpada kay nga talaga kinanang. Anya? Agpadpada kay nga kadaanan. Anya nga kadaanan ti magbagam? Saan yung ipadpada ti panawin ita, lola? Iti panawin nyo. Normal, gagangay lang itandi. Agnobya nga, agkakaida nga maturugin. Ay na, saan nga rumban da ita? Saan nga gagangay da ita, anak ko? Ay na, apok, bagbagaan ka laang. Taday tati jacket, unay nga mapasamak king ka. Dati ba itulad ka kininanang mo? Amumat, nga naganakabalasang ni nanang mo. Kaday talaunin ti pagbababaw yang ide. Saan ko nga naigawid ni nanang mo, nga nasapa nga naganak, nasapa nga nagsikog. Lola, saan ta ka pakadanagan, lola? Ngamin, saan to nga mapasamak kanya, tinapasamak kininanang. Kapag kunaam kumaapok, kutnay, agad adal ka pailaan kat makinubnubyo kan, sakit umyang ka iti balayda. Lola, sa bali ti palawinitan kunak, ngamin kat amumi dagitan, amumi nga liklikan dagita banagen. Anya,
Kas kumanata pa nagsikog. Sigurado lagi di ka sa anak agsikog. Ta, agar aramat kami ti protection, Lola. Ay, naan apok aya. Kahit mo sa ano dan napasamak yung itinobium. Kitwen, Lola. Ay, nay. Kunak tumanin sa bali ti panawinitan. Kadaanan kay nga talaga, Lola. Sang kaibag pas kadaanan. Kat ibagbagak lang mo, ti pagsaya atam, apok. Anya nga, kasano nga ro din nagkamali kayo. Taagsikog ka. Saan to nga mapasamak na ita, Lola? Kat kas magarigan lang, apok. Oh, taagbidot kayo. Agkamali kayo, masikugan ka. Kakasano nga rodan, no saan na ka nga ikasar na nga lalaki. Saan to nga mapasamag na ita, Lola? O sige, ibagata yun nga, agkamali kami kay ni Lindon. No agsikugak man, Lola, sigurado lakit di nga saan na nga itarayan ni Lindon kasti inaramid day di amak. Anya? Kasano ka makasigurado, apahok? Ha? Amom ka di dahitan nga lalaki. Lola, saan to nga aramidin ni Lindon kanyak day jay? Ngamin, aramidik ti amin para kengkwana. Anya? Aramidik ti amin. Tapno sa anak to nga isukat iti sa bali, Lola. Anya nga aramidim ti amin na pao. Anya ti kahit mo nga sao, hindi ka maawatan. Ni Lola, kadaanan kayo nga talaga. Ti kahit ko asawin na amin nga kayat na, aramidik. No anya tikid daw na, ipaay ko. Kat no anya man ti kayat na ipaaramid na kat pagustuhak. Di ka maawatan, apaw. Anya day tang ibagbagam nga kayat na nga aramidam, nga aramidam, kaya kid daw na nga ipaay mo. Hindi ka maawatan. Ala ni Lola, kaslayo madla di nagdaldalanan di kas jay. Ang gagangay laeng nobyok isuna, nobyanak. Kat agkakaida kami. Oh, imyanak idirabii. Amuyo na ta na, Lola. Ay na, sumayek ka nga, apo ka. Kahit mo saan. Ay, at aramidim ti amin. Uwin, Lola. Siguro idi panawin nyo kat awang pelakas jay. Siguro basic kay pela idi, Lola. Anya? Siguro, Lola. Tinagdumaan mi kininanang. Siguro saan nakingkinanday di tatang. Lola, aray ko, agsipat ka, Lola. Ay, di tilaada ka. Api sa balik kay nga talaga nga agtutubo itan. Ay, na Diyos ko, ay. Oh, Diyos ko, pakawan ng digit nga agtutubo. Panawang ka pa, Lola. Inak pa yung mga nga, Lola. Ay, na, Diyos ko, maulawak ka da kayo. Maulawak kayong kaapaw. Kinasaritam ka din ni Sheila, inang? Ay, wala na ka. Ay na, masuronak ka dahi tang apo ko. Taapay met nanang. Kasano? Katawaan naklaing. Bagbaga ak, katawaan nakit din. Diyak aman amo ka dahi tang anak ko. Kastamit ti reaksyon na kanyak itay. Iti imbagak, nga naala sakit kitaan ti babae nga umumyan iti nobyo na. Ay, dito nga saan damat pa nga nag-asawa. Ay, dahi tamot timbagak keng kuwana. Agam kinat katawaan nak. Uray siyak na nang kinat katawaan nak lang. Sa anak pinanawan. Kasla sigurado lang unayin ka dahi nga nobyo na. Ano agsao? Kasla saan to nga mapasamak keng kuwana tinapasamak kanyak nga nagsikog balasang. Nga naganak kabalasang. Ay na, bagbagaam dahi ta anak mo. Katnay, madidahi ta pa nagrasrason na. Sa balit ibagbaganan kang kanan nakalumot na nobyo na. Nga dim kano inaramid dahi ta edi. So nga, naganak ka abalasang. Ay na, anya? Imbaganan dahi ta inang? Wine. Ay, sakula nagets te kunanan ay tay na nauden. Angim maday nga talaga ti aramiden dagiti agtutubo itan. Ay na, katawaan da tayo matan nga babakitin. Kadaanan kung kunana pa yan ni Sheila kanya. Ay na aya. Bagbagaam nga nasaya at dati anak mo, dati apo ka, kaamangan numaitulad king ka. Ay, santula agbabawi. No naladawon ti aming. Ina ko nanang,
Papanamanan, Sheila. Di mo tawan Sir Ricky ita. Adda pa mi atendaran nga debuti ka eskwelaan mi nanang. Saan ko ka din ay bagakin ka? Nagpakada ako tinti ko nak. Saan ko na ito naran di bagbagam itay. Adamin araramida. Asino man ti ka duam kit anyat oras dito eh. Kit rabii ananang. Dinner nga rod. Asino nga rod ti ka duam? Nagati ka di classmates mo? When nanang, ken siyempre kaduak ni Lindon. Lindon? Lindon manen? Kat baka mo't umyan kan tumanan iti balayda. Mapanakas na nanang. Anya? Asidiglaing ti balayda Lindon iti papanan mi nga party. Kat agawid ak tulaing inin tunubigat. Delikado ni tulnog nak to pela dito balay kalpasan ti party. Sigurado lakit di nga daara ka mainom nanang. Kaapi ngamin nga aginom ka Api nga aginom kayo. Mala ni nanang naka-KKJ. Sa bali ti panawin itan nanang. Ay na. Siguro iti panawin nyo akit. Awan ti kasjay. Nagboring tupay. Kadaanan kay kami ni nanang. Ay dadeta lakit ti. Kanayin mong ibagbaga. Ay na Sheila anak ko. Kaslawan ti pagdaldalanan ti pamagbagaking ka. Da kami kinilulam. Kaya't mong samat nga maitulad ka kanyak anak ko. Ay, saan to pulos nga mapasamak na itananang? Anya? Sigurado ka kadi? Sigurado ak nanang. Ta saan to nga aramiden ni Lindon kanyak ti inaramid day di amak? Ha? Jak to itulok nga mapasamak kanyak ti napasamak yung kananang. Isungawan ti pagdanagan nyo. Sabali ti panawinitan kung naktumanen. Anya ti kahit mga sawin nga sabali ti panawinitan? Dito nga nagadumat ti agan anak kabalasan ka dito nga tiyempo. Sabali ti panawinitan nanang kunak ta mas edukado ti tao itan. Anya? Mas wais itan nga henerasyon kumpara idita kayo. Anya ti kahit mga sawin? Basta ti kahit ko sawin. Adon ti pakaadalan mi kadagita nga banag. Gaputa high-tech ti panawinitan. At the internet nga pag-search sa mi ti uraan niya. Ket amuminter aramiden mi kinilindon tapno sa anak nga agsikog nanang. Ay na talaga bulgaran pa iti aramidin yun. Nga di ka pinagkasar adan mapaspasamak yo. Ay nani nanang. Si Kantupay naga nagkaabalasang nanang. When angin bidot ko dahil di anak ko nga jak kayat nga mapasamak king jakit nga aramidem. Nanang malatawa kon. Ay na anak ko aya. Sa kantulag babawi no maladawin ti amin. Awan ti pagdanagan yun nanang. Panawang ka pa kitne. Baka agur-uri itan ni Lindon iti nagtulagan mi nga lugar nga pagkitaan mi. Bye. Kasinyong nasukirak nga anak. Saan ko adeng-denggen ni nanang kanilolang ko. Nga maaramid ko amin uray no igawid dak o no pawilan dak. Awan mo ti maaramidan da. Kanain ko ibagbaga ka dananang kini Lola nga awan ti pagdanagan da kasin ngamin kat talaga nga nagananad kami mo't kini Lindon. Talaga nga sakbay mi nga inaramid iti aramiden mi inadal mi. No anya digiti nas kinaliklikan mi, anya digiti rumpeng aramiden mi. Tapno ti kastaket sigurado nga jak agsikog. Ngamin kasinyong uray ni Lindon ket saan na pay kayat nga agsikugak. Saan na pay kayat nga agasawa kami nga nasapa. Asa kami tulang agasawa into no makaturpos kami nga dua. Ngayon kaday di nga rabii kasinyong kaday di nga rabii nga napang kami matenda iti party akalpasan na ket iniyawid nak manen ni Lindon iti balayda.
na sobra ak ti inom ko idi kasinyong. Nga idi makadanon kami iti balay daket jakpayen na idanon ti bagik iti silid na iso nga sinakroy nak ni Lindon. Nadlaw ko ti panangida na kanyak iti silid na kasinyong. Mariknak ti pudot agleng etak. Pudot ti tiyempo. Pudot winubara ti ininom mi nga arak. Nagtipon ket kastaon ti lenget ko. Ngem nabang ara nak idi kasinyong idi mariknak ngayon inot nga inikat ni Lindon ti pagananay ko. Sa mariknakon ti lamiis ti puloy ti electric fan. Ti bartek ko adda puot ko ngem jak maimulagat dagiti matak kasinyo. Ngem mariknaklatan ni Lindon. Mariknak ti aramiden na. Idi inagkan na dagiti bibig ko. Binales ko mo ti agek na. Lindon. Si maruno nga nariknak ti panangagek na iti tenged ko kasinyong. Kaslag pulpuligos ti lubong ko tunggal ipilit ko nga imulagat dagiti matak. No apeng amin nga imulagat ko pay laeng. Nariknak abim mababa ni Lindon kasinyong. Kastaon iti panagasog ko idi inamalanan. Inamalanan iti nakaparabaw kadagiti duwa nga mansanas ko. No itay kaslakla tumtumpaw gapo iti espiritu iti arak ita tumtumpawakon gapo iti aramiden ni Lindon kanya. Nga ore no kastaon iti bartek ko kasinyo ng mariknak ti imnas ken ganas ti aramiden na. Mariknak ti bara ti sangaw na. Lindon. Agingga nga nakadano ni Lindon iti nagbaitan dagiti lupok kasin. Kaslaklag mauyong apungpungutek dagiti buok ko. Saak umisem-isem bayat nga agkan ni Lindon tinagbaitan dagiti lupok. Nupay namin adon nga napadasak nariknak daytoy kasin tamasansan met nga ramiden ming sabsabali na idumdumay tang arabi. Gapo siguro iti espiritu ti ara nga kunada nagangganas no adda inom na nga magpaiso kasin yung sabsabali diriknana. Nga jak mailadawan kaslaklag lang langoy iti ulap. Angim maululawag ngim maganhasak. Aglalo lang aruden idi ta sinabayan na pay nga inkaot ti maysa wenno dua aramay na jak pagid di amon no maysa wenno dua. Lindon. Ito na.
Nga uray no makaturturo ga kasinyong gapo iti tama ti arak. Ngem tunggal adda masagid ni Lindon iti kaunggak. No adda masukit na. Orek la mamurmurayan. Nga kaslad adda rumura tubog manipod ti kaunggak. Lindon. Lumaban ti matak. Keta tagmulagat. Ngem Lindon. Sakit nag-aatid dog ti ramay ni Lindon kasinyong kat napagawatan na nasukit na dati naska na masukit na kat kasta una iti panagruar ti tubog ko kasin isabay na pa iti dila na nga mangkir-kir-kir ana isabay na pa iti dila na nga gwanta dilpat iti wangawangan dati kuweba ni Ayat. Lindon. Deti nagdumaan ti generasyon itaken idi. Awan siguro kasto idi. Siguro dagiti lolo tayo di damo da ita. Puro siguro dati kuko adalata ti uso sarenda. Iso nga sabsabali ti generasyon ita. Baglayan nga tadyak na iyanak. Idi ununana. Idi kadaanan ti tiyempo. Naragragsak kita. Nalalaing tagtutubo itang yung idi. Siguro day dilulong ko. Saan na nga yung kaskasto ni Lola. Iso nga, puro kadaanan ti amo ni Lola. Kat ninanang ko. Siguro agad. Saan naman nga nararamid? Di ti aramid. Amo ka aramidin. Awan siguro kasto. Agata. Iso nga malas dagiti babakit. Dito na padasan ni kastoy. Lindon. Siguro puro parabaw lang tayo din. Awan ti amudang ka sa bali nga posisyon. Iso nga naragragsak kita ta. Adon ti pagtuladan. Adon ti pagbuyaan, pagtuladan nga bidbidyo. Di ko nga amin awan. Tila mabalinda nga pagtuladan. Di kati agkaiwarang nga aso. Ang maditamat kaya nga ramitin di kasi. Lindon. Lindon. Jack pa di mabilangin kasinyong nakapamin anuak nga naglipas kaday jay laeng nga panangaramat ni Lindon ti dila ken duwa nga ramay na kasinyo. Dayjay pa laeng inatiw kon dalola ken inanang idi panawin da awan kasyay. Baka maminsan dalaeng aglipas baka awan pay. Iso nga didang ipadpada ti panawin ita ken idi. Siyak maten. Siyak maten taglipas. Sige, ang iyong pasensya ka, Lindon. Maululawak as lagpulpuligos ti lubong ko. Saan ka pala nga marabawan ita? Okay laeng. Siya akong ti rumabaw. Guri ka. Guri ka. Abay. Dati baka nalipa at tiyan niya. Di kondom. Isuot mo ti kondom. Oo, nakasuotin. Sige. Sige nga Rod, Lindon. Isarek mo. Aglipas ta nga duwan.
Maturog tanton kit ni maulawak. Sige. Sigurado ka? Nakasuot ti kondom? Erik naik man? Di man? Uwan, awang ka di talik mo kanya? Insuot kon. Saan ka madanagan? Talaga nga isuot ko ti kondom ta? Amo man ka jak peket, kanak tag, sikug ka. Uwan kaya man niya. Sige nga ron. Uray ta dinam mo. Saan ko ngayon suot ti kondom ta? Padasik mamat ti awang kondom na. Di may pinapadasan na. Di may pinapadasan ti nagkanaig nga. Awan ti kondom nga suot-suot ko. Uray ta na partek. Sana mo't madlaw. Saan mo't siguro nga agsikog no maminsan laing nga jak agusar ti kondom. Tala maminsan. Padasik mo ta. Di awan kapute na. Tapno amok ba't ti pakaistoryahan na. Nabarbara gayam na awan ti suot ko. Anya ti ko na? Awan. Awan siyela. Nagganas ko nak. Naggalis. Una yun. Sa balit iriknanan o awan ti naisuot iti kukwak. Nagangganas. Mas mariknak. Lindon. Diyos ko, Lindon. Agpaminsanak pa. Sige. Hindi may mayat manin. Diyos ko. Dito ilaunay ti pangatiwag kada lola. Lindon. Tila taamok idikasin yung ket insuot ni Lindon ti kondom na. Kaday di nga rabi nga damanen na pasamak mi. Kampante ak nga sa anak tong agsikog. Ang magsidawak idin kasin yung tadyak dinatngan idi sumarno nga namnamait nga kabulanak. Sakit maulawak agduduluak no adama angot ko nga madi. Mangrugi idin nga agdanagak kasin yung nga no damagek ni Lindon no agpay sumit lang nga insuot na ti kondom na idikat uwen ko na naman. Ang madaatap ko idin nga saan kasin yung no pay paglibakan na kat kasla amukon ginundawayan na day dirabii nga kasta unay ti bartek ko nga saan ko nga nakita no suot-suot na jak nakita di pa nang isuot na ti kondom. Nagtalay kaklataking kuanan. Kada adan ti danag ko kasin yung editadwa abulanen nga jak dinatngan. Apok, adat mapaspasamak king ka, apok. Lola, nay, agduldul o kamay. Agsarsarwa ka maten. Apay, masikog kan sa maten, apok. Masikog kan niya. Ha? Saan, Lola? Anya nga saan? Kaagduldul o kamatayin. Agpapada tayo madlatikin nan ang apisikala ti kasta. Awan, Lola. Siguro, gaputa adahang over ko. Ay, saan nakman nga lukluk ko na? Kasanong adahang over mo kasaan ka mat nga minom di rabi eh? Baka ada ulcer ko. Lola, ulcer nga. Kasanong ada ulcer mo kanayon ka matamangan? Diyak mo, Lola. Ada siguro madinganakan ko. Ay na, sigurado ka saan ka nga masikog, apaw?
Saan, Lola? Kasan ako mga agsikugag? Inaramid mi met ti amin nga proteksyon tapno no. Saan ang agsikug? Ay, sigurado mo maapok. Ang mga numasikog kagit. Saan na ka nga ikasar day ta nubium? Awan ti pagdanagan nyo, Lola. Nay, apo. Okay lang, Lola. Yan awan ti pagdanagan nyo. Amo ka din ni Nanang mon. Saan nyo naskilan nga iba ka, Nanang? Lola, gagangay lang agduluak. Ulitek, saan na ka masikog? Iso nga awan ti pagdanagan nyo. Ano tikit mo nga sa uhin, Lindon? Ha? Adaking ka ituloy mo dito si kug mo. Angin para kanya, ano tikit mo sa uhin nga ituloy? Api, ada ka di panggip mo nga saan nga ituloy dito eh? Ha? Saan na mabalin? Api, di ka makasao. Diyak amo ti aramidek. No, api kami nga inalilaw na, Lindon. Pakawanin na ko, ma. Angin, diyak mat amo nga, agsikog ka na minsan mitlaing nga sa anak ka nagusar ti kondom. Uy, nangam tama, minsan kit mabalin nga masikog anak, di mo na panunod tayo jay. Ha? Talabagbagin pinanunod mo. Kit anya kurtitan. Kit, nung ituloy mo, kit ituloy mo. Kit, anya kurti aramidem? Diyak orot amo, Sheila. Maburburi-buri ti panunod ko. Anya? Saan mo inusar ti kondom? Di mo pinanunod ti consequence na? Sa itay bagam nga di mo amo taramidem? Pinanunod mo kumaday ta sakbay mo inaramid day jay. Sakbay ka ng lilaw na. Bagakbat king ka nga nasken nga usar renta agusar tat proteksyon. Taday to'y launay ti kabutbuteng ko nga mapasamak, Lindon. Awan ti maramidan tan na nalpasin. Ket no, suportarag ta anak mo. Anak ko? Anak ko laeng? Anak ta daytoy, Lindon. Oo, suportarak ti anak ta. Saan laeng nga suportan masapul ko? Masapul nga takdiram daytoy, Lindon. Masapul nga ikasar na. Ikasar? Saan pa nga mabalin agad adal ta pa'y laeng? Ano ti kahit mo sawin? Saan ka mabalin nga ikasar? Sigurado laki di ka saan kaya di ka dadakil ko. Saan mo ang narodin? Diyak kaya ti aga nakabalasang, Lindon. Among na ita. Among madyak kahit nga maitulad kininanang ko. Awan ti maramida ka. No kaya't mo ikasar kan tong masaan nga ita. Agturpus na pala. Naskin nga agturpusak. Paunay ka, Lindon. Mabalin mo na tanga ituloy ti panagadal mo. Basta ikasar na, pang-aasim. Pasensya kan. Saan ka mabalin nga pakasaran? Lindon! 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 Nagsumi ka dito, Lindon! Inlimed ko ti kasasaad ko kasin yung gaputadyak amo no kasanok ngay ipudno kadananang kini Lola. Da kami laeng kini Lindon ti makaamo. No pa'y adaatap edin ni Lola. Gaputa, makita na nga agmamayuag, agsusugelak, kanayanak nga makaturturog. Kagurgurak ni Lindon, dinaramid na nga. Tinalikodan na ti responsibilidad na kanya. Saan na mabalin nga aga nakakabalasang nga kas kininanang ko. Iso ngay naramid ko ti amin kasin yung napanak pa'y iti mismo nga balay da Lindon nga ure no adda dagiti naganak ken kuana ket impudnok kadakwana ti amin impudnok ti kasasaad ko. Pudno ka di daytoy, Lindon?
Mama. Pudno tita. Talubulan nga ng surukin ti si kukukit. Isakbay nga madlaw da. Agpagpakaasi ako mga palubusan niyo ni Lindon nga mangikasar kanyak tadyak kahit kaya ti anak ko balasang. Makawanin na ko mama. Dahil tati kong kunakeng kan din doon. Damok man no agan-anad kayo. Damok man nagusasar kayo protection. Iso nga baybay ang kailata nga umyan dito nga kakaida. Taing ka rin kanyak Lindon nga saan ka nga agas asawa. Aging nga di ka pa'y nakaturpos. Mama. Iha. Tita. Sana mabalin nga makikasar ni Lindon keng ka. Anya? Tita. Kasano nga ro? No kayat mo? Suportarak ti panagsikog mo. Tulungan kayo. Oray no, siyakton ti manggastos ti panaganak mo. Angin, kasano nga ro din ti anak mi tita. Tiyak kayat nga mayanak kaawan ti amana. Ay, makamu kayo. No kayat yung ituloy yun to, data relasyon nyo, no, agturpos ton ti anak ko, okay lang. Ang saan na mabalin nga ikasar na kaitang agad adal pa'y lae. Tita, gimjak kayat nga agad nakakabalasang. Pag-aasi yung kuma, urag pa rin to, mga kayo. Lindon, please, please, please. Saan ba nga mo na mama, di ka sa saan ko. Diyan mo no ko sa nungi magkakanagwana. Ngamin git, mas pasigurado kiti ka sa anak nga may tulad kininanang ko. Kasi isun sa amin, di mapasamak ka. Kat awate mo na ibalasang ko, no kastaman ti kasasaad mo. Basol yung metlaeng kinilindon. Basol mo metlaeng. Taimay kayo imyan dito, impalubos nga da mapasamak ka na kayo, iti anak ko. Oh, di mo gayang kaya ti, aga nakabalasang. Angim, kaya't mo metlatat sumursuro ti anak ko. Tita, ipatpatay ko ti anak yo. Ninamnama kiti nga sana kabaybayan nga madaman di kasi nga mapasama ka na kami. Ay, urean niya ti aramidin nyo. Diyak ipalubos nga ikasar na kati anak ko. Agturpos nga umuna iti panagadal na. Sakbay nga mapasamak dayta. Lindon, please. Pakawanin ako ma, Sheila. Diya kahit taglabsing ka nagiti naganak kanyak. No kayat mo, into no makapagturpusak. Isa kanto'y kasar. Awanen tinaramidak kasin yung no di iti ipudnok ti kasasaad ko kadananang kanilolang ko. Kaawanen ti sabali a pagkamangak. Ididamo mabainak. Kas laawan ti tured ko nga mangibagakin ko at kadakwanan ta. Kaslakla sinuidi nga kalaingan nga mangibagbaga nga jakto maitulad kininanang. Sa bali ti panawin ita at sa bali idi. Naisudang amin kadaanan. Siya amok ter aramidek kunak. Di manyat na pasamak. Pagawanin na kumananang. Pagawanin na kuma. Uray no nasakit tinakem ko anak. Awan di mabalinta yun. Kulak to ngamin din kay idi anak ko. Ay, di nagtumot ngamin din ng dengeg. Amok unay idin nga, posible nga mapasamak yung katikastoy na naglabasak.
naglabasak ti amin. Amin na mapaspasamak king ka. Nalakala ti agsao nga saan mo to nga ipalubo sa mapasamak king ka tinapasamak kanyak. Angin anya nga rodita. Ala, awan ti maaramidan tayon. No di nakakayat katakderan da nga lalaki. Aramidan mo tinaramid ko. Impaneknek ko. Iti day nga amam nga kaya ka nga kabailang ka nga biyagin ure awan ni Suna. Kastamet ti aramidam ko maanak ko. Wenangim, diyan ka mo no kabailang. Saan ka matanagan anak ko taada kami kin lolam nito. Tulungan da ka. Magyaman naglaon ni nanan. Magyaman naglaon ay kata kayo. Saan kon nga naituloy ti panagbasak kasin yung ore idi nakaanaka kon gaputa mabainak idin. Kaslawan ti rupak nga isarang kong kadagiti tao. Ken marigatan pa ikit din ni nanang gaputa nagastos. Dati pagbasak ko man kat napanaminen iti anak ko. Ngayon karik ni nanang ure no sa anak nga nagturpos iti panagadal ko. Aramidek ti amin tapno no maisakad ko ti panagbiag ming agina. Tas saan nga iti agnanayon kat matulungan na ni nanang ni lola dinakmat matulungan na angin. Napigsamon pa ilang tumulong agawir iti anak ko kasin yung dahil ti pagmayatan na taada ni nanang ko adapay ni lola nga ure no jak na tungpal ti karik iti bagik ken karik kadakwada. Didak binaybayan. Sa anak kas kinilindon. Nga ama ti anak ko. Inure di kiti naganak ken kuana. Kasla saan da nga apo ko deti anak ko. Kasla saan da nga apo ko. Liniklikak nilindon idin kasin yung tatunggal makitak isunang at kas nagburburik ti darak. Agingga nga nagdesisyonak nga makigasang gasat dito'y abroad. Dua idin titawen ti anak ko ket ko na ni nanang ita nga kapigsak pa anak ko. Kapigsak pa lang nga agawir iti apo ko. Mayatak mo't taka tasingasing mo. Ureta dapin ni lulam. Napigsa pa lang lulam. Gundawayam nga da kami nga mga wir ti anak mo. Ay tapanggap mo nga agabroad. Umanamong kami. Aglalo kanya ket me. Baka no nakapsutak ton tadi kay tumatulungan nga agina. Jak kahit nga agrigat ti apo ko. Aglalo ket awanin tititid nga suporta ti amana. Uwen nanang. Inton adak ti abroad. Mabiyag kon doon ti anak ko. Ken urid na kayo nanang. Kahit kaya nga tulungan kini lola. Kasupapak ti kinasaya at yung kanya. Nagabrudak nga rod kasin yung at kaasin na po Diyos. Nakapatangak mo't iti nasaya at nga amo dito yung Singapore. Hindi damo, narigat. Siyempre, damok ti agabroad, damok ti mayadayo iti pamilyak. Aglalo nang runa da anak kon. Ngem gaboy iti teknolohiya kasla si degdala kanyak. Garinabi nga ka-video call ko ida. Kanayon nga ka-chat ko ida. Aging nga naliplipata kon kasin yung ama ni ti anak ko nga nilindon. Hindi ta adumeten ti agparparik na nga kachat iti Facebook. At the batch ko nga idinaamuan na nga nagsinakam kay Lindon nga single mama ket agparparik na mo te nagdaton mo ti ayat na angem.
amok nga babaero. Nagbasbasa kang peledi ket masukan-sukat tinobya na. Ngem kadagupan kadagiti kachat ko kasinyong ngagparparik na kanyak. Adamay sa nga lakay nga taga California nga jak pay namit iti personal ngem adda friend na nga friend ko met. Ngem lakayen 60 years old kasinyo. Awagan tayo latan itinagan nga Rudy. Ket ni Rudy iso ti kanayon nga mangtawtawag kanya. Ken panagkunak iso ti talaga nga seryoso kanya. Amin ket kayat dak kano nga ikasar ket alay ni California. Ken maysa inaklon na ti kasasaad ko nga maysa nga single mom. Kunana pay ibilang na kano ti anak ko akas bukod na. Ket saan lang nga siya ti kayat nangalay ni California no di ket da kami nga duwa nga agina. Ang ti problema kasinyong awan ti mariknak na panagayat ken ni Rudy. Umuna-unay ket adayo unay ti age gap mi 60 ken 26. Alakit nasayaat mo ti suna. Ngem jak maawatan ti riknak ta. Saan nga saan na pulos nga agpitik para ken kuana idinto nga jakmat ket di nga dawdawatan ngem mangtedlat tamat ti tulong pinansyal kada nanang ko para iti anak ko. Ada na minsan nga nagkasapulak iti kwarta. Ini kanak kim kunak utang bayadak to kunak angem jak mo ano mabayadak to jak mo ano kayat napikid di nga bayadak. Ad-addan nga awan agpitik wenno ad-addan nga saan nga agpitik ti pusok para kini Rudy kasinyong idi tabiglamot nga nagparik na kanyak ni Lilindon kalpasan iti sumagmamano nga tawen nga awan wenno naputed ti komunikasyon mi. Wen kasinyong bigla nga nagparik na kanyak ni Lindon nga kayat nakkanong nga pakasaranen. Kalpasan ti sa magmamano nga tawen nga awan ti ni ho awan man la pulos tinangge ko ken kuana. Ni sentimo awan man la ti suportana iti anak mi. Anja ti kahit nasawen. Siguro gapot adakon iti Singapore. Kayat nangaalayan ti anak mi wenno. Anja. Ken jackpot chen aging kaita ket siak pay la ti patpatig na. Idi na minsan nga timawag kasinyong jak amo no apay kas dati met sigud met idi nga jak sungbatan ti tawag na. Ngem kaday di nga rabi jak amo. Kas lang agdesisyon nak kami ni Dino no agpilpili ak no ni Rudy wenno ikak ti tsansana ni Lindon. Hello? Ape nga imawag ka Lindon. Sheila, pangaasin ko ma. Amumet no ape nga imawag ka. Anya, ibagam manen nga kayat na ko napakasaran. Kalpasan ti sumagmamanong nga tawen, ha, Lindon? Wen amok nga nagbasulak, Sheila. Basol ko, ta saan ka nga ilaban, kadagiti naganak kanyak. Amo ti Diyos, nga awan ti sa bali nga babae nga patay ko no ti sikalae. Ket ita mabalinin, mabalin ka napakasarat. Kaya't kung nagdeden na tayo, I'm sorry. Ngimjak nga desisyon nanday nga banag ita. Ha? Kalpasan ti manong katawen? Tinam na maem? Agwenak adagos? Adda ka di sa balin? Sheila? When? Addan? Anya? No kahit mo, tiket mo sawen?
Adan sa bali nga lalaki ti biyag mo. When taga California, tapos di baga king ka. Ha? Nakasagana nga mga klon, iti kasasaad mi nga agina. Nakasagana nga mangibilang iti anak ko, akas bukod na, akas nagtaod king kwa na. Sana mabalin Sheila, siyak ti ama ti anak ta. Nakasagana ako na mangikasar king ka. I'm sorry. Naladawin ti amin, Lindon. Ipatpateg ko ni Rudy, nga taga California. Rudy, amok ka di data? Taga ano? Mamano tawin na, natrabaho na. Saan mo naskin nga amuenin? Basta, taga California. Saan mo nga ammo? Mano ti tawin na? Saanin nga napatigpay, numanot tawin na. Angin, Sheila, panunutim ti anak ta. Nasaysaya at metlaeng no siyak nga pudno nga ama na. Ti madakkelan na nga ama na. Pinanunot mo kumaday ta idi, Lindon. Pinanunot mo kumaday ta idi, agpakpakaasi ak nagparinto nga pwede sangwanan nyo nga agina malagip mo. Sheila, malagip mo ka di dayjay. Kakaasi ak idi. Nakapimpi man ang idilindon nga nagparinto may iti sangwanan nyo nga agina. Ako nagidi, tsak kayat ti aga na kabalasang. Nagpagpagasi ang nga ikasarnak. Kunam nga ipatpatignak? Ha? No talaga nga ipatpatignak ko ma. Dim ko may palubos. Gana-gana ka kabalasang. Dim ko may palubos nga nagpakpakaasyak iti sangwanan di inam. Agim saan nakapundong ipatpatig, Lindon. Pati, kaya't mo laing di may kasar kanyag. Gaputa, da anak mo kanyag. Hindi ko mapailaing, Lindon. Hindi ko mapailaing. Pakawanin na, Sheila. Sheila, pag-aasim ko ma. Nunasken nga siyakmet agparintuming keng ka. Arabidik. Pag-aasim ko ma, Sheila. Dahil ito'y tiparikot ko unay kasin yung Diyak kayat agbidot manen. Iso nga namabalbalin ket sa anak nga basta-basta agdesisyon nga saan ko nga panunutin iti maminado nga daras. Wen kasin yung adda pay laeng nabadbati nga panagayat ko kini Lindon uri kaskasano malaksid nga isot ama ti anak ko. Iso ti damo nga nobyo ket iso ti damo nga lalaki kakaisunang nga lalaki nga nakatagik ko kanya. Iso laeng ti lalaki nga inayat ko. Angin kasano agbidutak laeng pasakitan nak tumanen. Ibati na kami tumanen nga agina. Ken apay nga italaeng. Apay nga kalpasan iti manong nga tawen. Italaeng nga. Italaeng nga ramiden na ti kasyay. Amangan met no. Ada sa balikin na relasyon na. Ada ilimlimingan na. Ada itartarayan na. Ada sa bali nga responsibilidad na. Nga tinalikudan na. Diyak amo. Tadyak mat amon ti mapaspasamak yung kuana. Ni Rudy kasin yung taga California agur-uray ti sungbat ko. Iti apaman nga aklonek isuna, aklonek ti panagayat na nakasagana nga mangipaay ti amin-amin para kadakam nga gina. Ket sigurado kano nga maiyaon na kami iti ginarigat sa anak ton nagtrabaho akas OFW. Ang di makadakes kasin yung saan ko pa'y ngam-am mo dito nga Rudy iti personal jak penakita.
No pa nasaya at ipagpakita na iti panagchat-chat mi, panag-video call mi, tulungan na kami. Angim kasano pakitang tao laeng. Kasano nga roten no, maalanak to jay. Ta ijay to nga, lumtaw ti pudno nga kinatao na. Siyempre narigat met. Balakadan dakman kasin, no anya ti aramidek. Ikakadit tsansa ti ama ti anak ko, nasulnitan at nagkurkurangan na kada kami. Bumawi iti sumagmamano nga tawen. Nga binaybayan na kami. Wenno padasek ti makigasang gasat iti senior citizen nga adda di California nga sigurado nga makaited kada kami nga agina iti naranya nga masakbayan. Ngemjak sigurado no agtali na ti kinasayaat na into no agasawa kami. Dahil di nga rod ti parikot ko kasi nyo nga kahit ko pabalakatan kada kayo kanagyaman naklaunay kadagiti nagbuya iyon na akong ti agyaman kadagiti makaited ti balakad kay kang runan nga pagyamanak kasi nyong ket ni Apo Diyos nakanayin nga mang tartarabay kada kami kasameten ken ka alaing ken anos mo nga nangornos ken nangi drama dito ipakasaritaan ti parikot ko ket sapay kumata damit na ibati nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga din nga kinagbuya. More power to your program and God bless everyone. To'y maburburiburan apagayam mo, Sheila, iti Singapore.